Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Правительство ҫуртӗнче Дмитрий Рогозин вице-премьер ертсе пыракан Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн попечительсен канашӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн президенчӗ Сергей Елисеев Чӑваш Енре самбо питӗ вӑйлӑ хӑвӑртлӑхпа аталаннине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин 17 самбисчӗ, вӗсен шутӗнче аслисем те, яш-кӗрӗм те пур, тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнса медальсем ҫӗнсе илнӗ. Сергей Елисеев Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ачасемпе ҫамрӑксен спорт юхӑмне тухӑҫлӑ йӗркелесе пынишӗн тав туса ӑна самбо федерацийӗн попечительсен канашӗн йышне кӗртме сӗнчӗ. Ҫак сӗнӗве Дмитрий Рогозин вице-премьер та, канаш пайташӗсем те пӗр саслӑн йышӑнчӗҫ.